poistel tööd on anda mul. No nii. Uurime vähekene, vaatame. Assa pagan. Oota, kontrollime. Et keegi killiti ära eile õhtume. Okei. Ma pean teada vist andma, et nad teaks, et kuhu minna, keda üle kuulata ja vaadata. Aha. Noh, et eile üks naine tapeti ära, jah. Olgu. Aha. Aga põhjus. Tulistati. Aha, päris hull. Aga olgu, et ma siis käin annan teada neile. Aga võime kinni panna need asjad. Aga nii. Et. Aha, olgu. Ma käin siis ära ja annan tööd teada, et nad õhtus peaks ole info käes, algmeid info käes. Tere, Tammets! Tiiri! Mis põhjus teil siit siia tõid? Üks naine oli ära killitu kahjuks. Kus kohas? Kuskil ülemiste kandis. Kes leidis laiva? Keegi, kes oli kõndinud poodi, et ta avastas ammiku. Kas see ongi see natuke endast jälle. Aga kas see ongi siis natuke tasub luurida ja kas ongi see sama mõrvar? No ei tea. No, ta on meil natuke uurima. See on teie töö. Ja. Ja mida sina siis Tammets teed? Ja. Ma tahan kõikidest ala detailidest hoiate kursis mind ikka. Selge saab tehtud. Et aga infot on, haasi kohe. Aga kannatate. Nii et. Okei. Okay. Okay. No, ma ei tea. Ja mis mõrva relv oli? Kuidas palun? Ära jama. Aga tead ikka ma pean ikka ise uurim natuke paar asja. Väga hea, ära kiirusta ette. Ma ei kanna praegu teile ette. Väga hea. No jah. Aga kuule, peab siis seda. Aga liigume siis asja juurde. Okei. Okay. Jah. Aga lähme sinna kabineti ja uurime seda. Ülemiste kohta siis. Okei. Okay. No tavai. Tavai, lähme siis. Lähme uurime seda kohta. No tänan Tammets, et sa tead antsid. Ma lähen kohe uurima. Jah. Ma vaatame siis. Mulle teen kohe kaardi lahti. Et ma tean. Avame.
vaata meie asukoht on kuskil siin kohas, aga see Ülemiste on siin, vaata, Anders, siin, see kilomeetritest kokku nagu ütleme niimoodi mingi 10 kilometrit, et ma pakun, et nad pesitsevad seal, tulevad seal linna, killivad paar inimest ja lähevad tagasi siia. Ma pakun kuskil siia kohta. Aga kuule, lähme kutsume Tammetsi, et annan tale informatsiooni, mida ta tahtis. Et ja me anname, küsime. Lähme. Oli uudiseid. Ja, sest Anders läks pidi kura minema eemale, sest ta läks sinna koha peal uurima, et kas on ikka nagu ikka õige oht, millest me räägime. Aha. Et ma avan siin kaardi ja vaata, meie asukoht on kuskil siin kohas. Aha, no nii. Aga see paikneb kuskil siin kohas, kuskil Ülemiste juures. Oho, kaugel. Jaa, mingi 10 kilometri ma pakun välja. Et vaata, käivad siin linnas ära, linna osas killivad või tapavad inimesi. See peab mingi noore neiu mõru. Ja siin nad lähevad seda mööda teed vist või on seda teed. Ma ei tea siin nii palju teid. Ja lähevad oma pesutsus paika tagasi. Ja on seal kuni järgmise päevani, et Tammets Anders just läks siia, aga meie oleme siin kuskil. Üksi või? Ta võttis kellegi kaasa. Aga väga hea. Aga jah. Väga hea. Üksi ma ei soovita teil anna minna sinna. Kuna aga aitke roht, et ei tea. Jah. Ta võttis selle viimase võimi kaasa. Aha. Mikkot kaasa. Aa, jaa. See ongi see teine parimus, sest ma ikka kahtlen selles väga. Aga mina seda äkki mingi narkootikumid üle kohtu, ma ei tea. Et jah. Ma olen kuva. Aga veel. On tõendeid? Praegu ei ole. Tammets just läks kohe Mikuga ja selgelt nad oled sul ütlema. Aha, olgu. Ma praegu ei tea, ma uurin siin. Jah. Aga ma saadan su siis uksest välja. Aha, olgu. Et lähed uurid
Ja siis kindlasti tule ütle meile, kui sa asid on nüüd leia. Ja sest meil on edasti vaja. Ha. Ikka, vaikka. Huvitav, kuhu see Anders küll jääb. Ta peaks juba ammu juba kohal olema. Oi. No. Tule aga edasi. Et nii käisid koos Mikuga seal. Mikuga käisid. Käisid. Mis te seal nägite? Mere loiku ja kahtlast auto tegime, millega see no, Varvar ära sõitis. Mere loiku. Ja. No natuke naimasin küll, aga mingi Pemmis ma küll ei tea midagi. Et nägite siis Pemmi ka. Ja. Mis Pemmis oli? Viienda seeria BMW. Okei. Okay. Mm. Nii. Uurin korra. Nii. See tegite pilti ka või? Tegin. Aja. Saatsite mul need mainid peale. Oota. Nii. Vaatan, kas auto number võltsitub või mitte. Okay. Tead seda, et see auto number on võltsitud. Tegu on mingi, ma ei tea, no BMW 5 seeria oma on küll, aga auto number on tõepoolest võltsitud. Ilmselt nad teavad, et me oleme nüüd kannud. Hmm. Nii, koostasin protokolli. Nii. Nii, aga mis me siis nüüd räägime? Antsime informatsioonistele ja peaks kutsuma selle Tametsi. Jah. Ma annan talle ka informatsioonu. Sa mine kuhugi pubisse või ma ei tea. Et ma annan talle käbe informatsioonu, et lähme välja siis. Oi. Viis minutit hiljem. Huvitav. Aga kas on midagi head avastatud, et kuradi kaua uurivad, et äkki aitaks. Kuule, Tammet. Et no. Et kuule, sul ei ole kabinetit ühtegi teist võrra, aga no, see ei puutu asjast, et mina ja siis see Anders leidsime väga hea asja. Ta leidis küll saa koha pealt verd, aga ta leidis seda Bemmi ka. Ja ma uurisin natuke ja see Bemm viie vaata, mis Pemm see oli? Viiene seeria Pemm oli see. Oho. Aga autonumber oli võltsitud. No.
ma ei tea, mul jooksis juhe nii kokku, aga ma uurin. Mis? Teise auto numbri märk oli. Jaa, teise auto numbri märk oli. Aha. Ha, see tähendab, et ha, see tehke kindlaks, kellele ha, see auto kuulub. Kellegile Matis on... Võid oda! Aga, jah, muidu see... Ja. Ma uurisin, kelle see auto kuulub ja kuulub kellegile Matisele. Oho, no nii. Aga see... Varsti peaks see Mikka saabuma. Et, jah. Kus ta elab auto? Elukohta ei saanud vaadata selles, et kõik oli nagu ei olnud olemas. Tark. Tere. Ne, tere. Tšau, Kammeks. Tere. No, mul lihtsalt ka tahaks küsida, et kuidas teid selle uurimine läheb? No... Uurimisega... Natuke oleme tupikus. No jah. Vere auto number võltsitud, auto kuulub kellegile Madisele. Rohkem ma ei tea midagi. Oota, mis Madisele? Nimi oli Madisong. Kui ma kuskil isegi... Ma olen natuke see tunnen teda. Tavate toomis. Räägib, oskab ka väga hästi vene keelt rääkida. Tead või? Jah, ma tean. No ma olen teda kusagil näinud. Rääkis vene keeles. Kas sa tead, kus ta edab? Seda ma ei tea. Okei. Aga... Mäeme siis enda kabineti tagasi ja uurime põhjalikult läbi. Et annan sulle igast asjast aru. Oita. No mõned faktid võime ka enda kätta, aga põhjus... Ei, mitte midagi. Kõik olgu. Ette kantud, jah. Ei mingi... No okei. Kui sa ellusti käitud, siis... Oota, kuidas palun? Siis võib. Kui sa kinga härra saada, eda, siis olgu kõik. No... Uuritud. Ups. No me Mikkuga ja Andersiga siis uurim asja. Aga jah. Sust tahad aru, Ander? No või siis, ma lähen siis suitsule. No... Ma ei lähe temaga, aga ma tuulutan aju siis. Jaa, tehke aru, Ander, õhtuks ära. Oota, vai, tšau siis. Tšau. Sa oleme meie veel aru anda. Saab tehtud. Nii. Käisime Tametsi kabinetis ära. No tulistu ka siia. Tamet sai ka aru. Ma pakun, et ma võiks natuke fakt enda jääda, et selles kui me pole väga kindlad. Sellepärast, et mul ei meeldi valed asjad. Räägime Tametsile siis, kui ikka see tõel on, välja. Aga nüüd ma proovin uurida, kus see Madis elab.
sain nüüd kätte, kus ta võib olla. Kas ta on äkki seal? See teakus on ülemiste, teakus. Ülemistes paar kilometrit teeme, kusik kolm, kaks kilometrit teeme. Sellepärast on valisik ülemiste. Aga lähme siis. Aga ma mõtlesin, et lähme nagu omne päev võtame ta kinni. Et sest täna pole väga hea. Nii. Aga lähme siis välja. Ma viin su autoga, viin koju ja ise olen ka kuju.